Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton, pendengar yang saya muliakan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, hingga saat ini kita menjadi muslim, muslimat, mukminin, mukminat. Alhamdulillah. Sebab nikmat yang paling tinggi mengatasi segala-galanya adalah iman dan Islam. Orang beriman, mereka dijamin akan bahagia dunia dan bahagia akhirat. Topik pembahasan kita pada pagi ini adalah topik yang sangat penting mengatasi semua topik yang lain, yaitu rukun dan syarat kalimat tauhid la ilaha illallah. Kalimat tauhid selalu diistilahkan dengan kalimat tauhid, yaitu la ilaha illallah, disebut juga dengan istilah lain kalimatul ikhlas. Kedudukan kalimat ini sangat tinggi dalam pandangan Islam. Sangat tinggi. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Iftahu sima'a sibyanikum biqauli la ilaha illallah." Bukalah mula-mula pendengaran bayimu yang baru lahir dengan kalimat la ilaha illallah. Itu sebabnya baby yang baru lahir diazankan di telinga kanan dan diqamatkan di telinga kiri. Itu sebabnya kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa yang terakhir sekali ucapannya menjelang kematiannya, sebelum mati, dia sempat ucap la ilaha illallah, dia masuk syurga. Allahu Akbar. Atas sebab itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menyenaraikan seluruh zikir pada Allah, zikir kepada Allah, la ilaha illallah adalah yang paling tinggi. Sabda baginda, afdalu zikri la ilaha illallah. Tetapi timbul pertanyaan, la ilaha illallah yang diucap itu, la ilaha illallah yang bagaimana? Di sinilah pembahasan kita pada pagi ini, yaitu tentang rukun dan syarat la ilaha illallah. Sebagaimana salat, puasa, zakat, haji boleh batal dan tidak sah bila tidak memenuhi rukun dan syarat, rupanya la ilaha illallah juga ada rukun dan syarat. Hanya saja bahagian ini kurang mendapat pendedahan di Nusantara. Sebab orientasi pembelajaran Islam di Nusantara sejak dahulu selalu kepada fiqh,
tambah dengan tasawuf, akidah kurang diutamakan. Itu sebabnya terdapat dalam masyarakat kita Nusantara orang yang tidak pernah tinggal salat, puasa, haji, umrah berkali-kali, tapi masih buat juga amal-amal syirik dan khurafat. Padahal jika seseorang beramal ibadat banyak macam mana pun, bila buat syirik, hancur musnah seluruh amalannya. Rujuk ayat 65 dari surat Az-Zumar. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalan kamu dan kelak di akhirat kamu pasti termasuk orang-orang yang merugi. Dia coba ingin klaim hajinya yang dah 3 kali. Dia ingin klaim menuntut dari Allah umrahnya dah 10 kali. Bacaan Qurannya khatam setiap 3 bulan. Salatnya wajib dan sunat, puasanya wajib dan sunat, sedekahnya semuanya zero. Tidak ada value, musnah disebabkan apa? Karena syirik. Oleh sebab itu mempelajari akidah adalah sangat mustahak mengatasi yang lain-lain. Sebab dalam Islam yang boleh membatalkan amal bukan hanya dari sudut fiqh. Dia salat tapi tidak beruduk. Dia salat tapi tidak rukuk. Dia salat tidak menghadap kiblat. Dia salat badannya, pakaiannya, tempat ada najis. Semuanya ditolak. Itu yang membatalkan ibadat dari sudut fiqh. Tapi dari sudut akidah, yang paling utama membatalkan semua amalan adalah syirik. Itu sebabnya selain kita juga belajar rukun, syarat, perkara yang boleh membatalkan ibadat-ibadat kita, kita juga perlu belajar apa dia rukun. Syahadat pertama, asyhadu an la ilaha illallah. Apa rukun syahadat yang kedua? Ada berapa syarat la ilaha illallah? Ada berapa syarat Muhammadur Rasulullah? Ini yang akan kita coba ketengahkan pada pagi ini. Kita langsung saja kepada topik. Rukun la ilaha illallah. Seseorang tidak Muslim kalau dia tidak ucap la ilaha illallah. Tapi Muslim-Muslimat mesti tahu, la ilaha illallah ada 2 rukun. Tak banyak, 2 saja. Seperti puasa. Rukunnya 2 saja. Untuk puasa Ramadan, berniat pada waktu malam, 1. Yang kedua, menahan dari segala yang boleh membatalkan puasa sejak dari terbit fajar tadi hingga terbenam matahari nanti, maghrib. Apabila hanya niat tapi makan seperti biasa, breakfast, lunch, batal. Atau menahan, tidak makan, tidak minum, dan segala yang membatalkan puasa, tapi tak berniat, juga batal. Nah, berbalik kepada rukun la ilaha illallah. Rukunnya ada 2. Pertama, nafi, iaitu menafikan, menidakkan, mengingkari. Dan yang kedua, isbat. Isbat maknanya menetapkan. Kedua-dua rukun la ilaha illallah terdapat di dalam kalimat itu sendiri. Bahagian la ilaha itu namanya nafi. Sesuai dengan maknanya, tiada satu pun Tuhan yang berhak disembah. Kita menafikan tidak ada Tuhan yang berhak disembah. Apakah Tuhan dari batu? Apakah Tuhan dari tembaga? Apakah Tuhan daripada busut, gunung,
dan lain-lain. Semua Tuhan, tidak ada yang berhak disembah. Kemudian kita isbat, illallah. Kita tetapkan, kecuali Allah, maknanya Allah saja yang wajib kita sembah, tidak yang lain. Oleh sebab itu, apabila dia meyakini Allah Tuhannya yang berhak disembah, tapi pada masa yang sama dia tidak menafikan Tuhan-Tuhan lain, maka tidak sempurna, tidak sah kalimat tauhidnya. Atau dia menafikan semua Tuhan, tak ada yang berhak disembah, tapi pada masa yang sama dia tidak isbat Allah saja Tuhan yang berhak dia sembah, juga tak akan sempurna. Di sinilah rahasianya. Siapa yang membaca la ilah tanpa menyambung illallah, batal kalimat tauhidnya. Kan ada kadang-kadang seseorang, la ilah, nakalnya anakku ini. La ilah maknanya tiada Tuhan yang berhak disembah. Maknanya dia tidak mengakui adanya Tuhan yang berhak disembah. Atau sebaliknya, hanya illallah. Illallah. Atau Allah. Kan ada orang yang berzikir Allah, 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 Allah. Tak sempurna kalimat tauhidnya. Oleh sebab itu, kita tidak boleh buat dua grup. Satu grup hanya ucap la ilaha, grup yang lain ucap illallah. Tak boleh, tak boleh. Kalimat tauhid mesti diucap oleh orang yang sama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Oleh sebab itu, grup menyebut yang sebelah la ilah, grup yang lain illallah. Tak boleh. Sebab kalimat tauhid la ilaha illallah mesti memenuhi dua rukun. Nah, bila ditanya dalam konteks bahasa Arab, rupanya ayat gabungan antara nafi dan isbat, dia membawa makna yang lebih murni. Berbeza dengan hanya isbat saja. Semalam kita ada sentuh sedikit bab ini. Saya makan nasi. Itu namanya ayat isbat, ayat positif. Saya makan nasi. Dia tidak sama dengan tidak ada yang saya makan kecuali nasi. Tidak ada satu pun yang saya makan kecuali nasi. Beza maknanya. Dengan kata lain, saya makan nasi, memang kita mengisbatkan kita makan nasi. Tetapi dalam ayat tersebut kita tidak menafikan kebarangkalian, kemungkinan yang kita juga makan selain nasi. Kita makan lauk pauk, kita makan sayur mayur, kita makan buah-buahan. Kita tidak sebut, cukup mengatakan saya makan nasi. Walaupun istilahnya saya makan nasi, tapi kita tidak menafikan selain nasi kita juga makan lauk pauk, daging, ayam, sayur mayur, buah-buahan. Tapi bila kita sebut tidak ada satu pun yang saya makan kecuali nasi, ini memberi isyarat kita hanya makan nasi saja. Macam itulah. Umpamanya, amir hadir dalam majlis ilmu, atau amir menonton kuliah
udai secara live. Itu namanya ayat positif. Dia berbeda. Tidak ada yang menonton kuliah udai secara live kecuali Amir. Beza. Ayat positif, Amir menonton kuliah udai secara live. Betul, Amir menonton. Tapi dalam statement tersebut, Amir tidak menafikan yang barangkali orang lain juga menonton. Tapi ayat yang kedua, tidak ada seorang pun yang menonton kuliah live udai kecuali Amir. Maknanya Amir seorang sahaja. Barangkali kita mula faham mengapa kalimat tauhid datangnya la ilaha illallah. Bukan Allahu Rabbi. Bukan Allah Tuhanku, bukan. Bukan pula menafikan saja tidak ada Tuhan yang berhak disembah. Tapi kombinasi daripada nafi dan isbat membawa makna yang murni, yaitu hanya Allah saja satu-satunya, tidak yang lain yang aku sembah. Semalam kita ada sebut juga apa faedahnya disebut dahulu objek baru subjek. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Ini juga dari sudut bahasa Arab membawa makna yang murni. Taqdimul maf'ul 'alal fa'il yufidul ikhtisas. Sama betul dengan makna la ilaha illallah. Disebabnya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, salah seorang yang pakar tafsir di zaman Nabi, ketika ditanya, kalau surat Al-Fatihah adalah inti atau induk Al-Quran, apa pula inti atau induk surat Al-Fatihah? Kata beliau, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Karena makna iyyaka na'budu sama betul dengan la ilaha illallah. Itu sebabnya semalam kita ada sebut, memahami bahasa Arab, menguasai tata bahasa Arab, kawaidnya, kaedahnya, grammarnya sangat mustahab. Baru kita boleh menafsirkan Quran dengan lebih tepat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini dia yang kita maksudkan dengan rukun kalimat tauhid. Kita tidak bercakap tentang rukun dua kalimah syahadat, ya. Dulu kita ada sebut dua kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rukunnya ada 3. Ucap dua kalimah syahadat dengan lidah, benarkan makna dua kalimah syahadat di dalam hati, dan laksanakan tuntutan dua kalimah syahadat dalam hidup sehari-hari. Asyhadu an la ilaha illallah itu ucap. Benarkan dalam hati makna dua kalimah syahadat tanpa ragu. Allah saja yang berhak disembah, Nabi Muhammad Rasulullah, Rasul terakhir. Dan rukun yang ketiga, laksanakan tuntutan dua kalimah syahadat dalam hidup sehari-hari. Suruhan Allah, suruhan Rasul perlu buat, wajib buat. Larangan Allah, larangan Rasul wajib jauhi. Sebab apabila tidak laksanakan rukun ketiga, ucap dengan fasih, benarkan dengan hati tanpa ragu, tapi suruhan Allah tidak dibuat, larangan Allah dilanggar, larangan Allah dan Rasul dilanggar, lebih layak orang tersebut bernama munafik kalau laki-laki, munafiqah kalau perempuan, hipokrit. Lain di mulut, lain yang dibuat. Cakap tak serupa bikin. Itu bila bercakap tentang rukun dua kalimah syahadat.
Nah sekarang kita perinci. Syahadat pertama, la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ada berapa rukun? 2. Pertama, nafi, iaitu bahagian la ilaha. Yang kedua, isbat, iaitu bahagian illallah. Kedua-duanya mesti diucap. Tapi macam mana Ustaz apabila seseorang sudah nazak? Dia sebut hanya Allah, Allah. Boleh. Sebagaimana Bilal bin Rabah ketika dia disiksa oleh tuannya, diletakkan batu di atas perutnya, dibaringkan di padang pasir, dipukul, dia hanya menyebut Ahad, Ahad. Boleh. Apabila kita ucap la ilaha illallah, lagi bagus. Oh, andai kata Ustaz kita sebut la ilah, lalu nyawa kita dicabut. Itu tidak berdosa sebab itu bukan kemampuan kita. Itu kuasa Allah. Allah Maha tahu. Hasrat kita tidak sebut secara lengkap, tapi hanya sampai la ilah lalu mati. Itu dimaafkan. Tetapi dalam kehidupan sehari-hari ini tidak sebut la ilah saja tak boleh. Kalau awak seorang yang latah, sikit-sikit la ilah, sikit-sikit la ilah. Kalau dia sebut dalam keadaan dia tidak sadar, tak dosa insya-Allah, tapi segera tobat. Dan tolong, jangan diulang selalu. Malahan orang yang mengatakan Allah, Allah, Allah juga tak cukup. Sebab itu namanya isbat. Mengaku Allah. Allah yang macam mana? Lain halnya kalau lengkap. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Subhanallah, Maha Suci Allah. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Kita kena sifati Allah itu. Sebelum Ustaz masuk bab syarat-syarat kalimat tauhid, ada satu lagi sudut, angle yang kita perlu tahu. Dalam kaedah bahasa Arab, apabila lam alif nafi, la, yang artinya tidak, terletak di depan kata benda, nouns. Lalu akibat ada lam alif di depannya lam nafi, mengakibatkan noun tersebut huruf terakhirnya berbaris di atas. Maka faedah penafian itu adalah listighraqil jins, menafikan seluruh jenis noun itu. Ta'at, bahasa Arabnya ta'atun. Ta'atun. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada satu jenis ketaatan pun kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Hatta yang suruh buat maksiat itu ibu bapa sendiri, bos kita, pemimpin kita, tak kira siapa dia. La ta'ata, ta'atun menjadi ta'ata karena terletak di belakang la. La ini membawa makna penafian seluruh jenis noun yang dimasukinya. Maknanya tidak ada satu jenis ketaatan pun kesama makhluk dalam perkara maksiat. Ustaz buat contoh lain. Haulun, daya, upaya. Quwwatun, kekuatan. Dalam kita berzikir kita sebut apa? La haulun wala quwwatun ke? Tidak. La haula wala quwwata illa billah. Mengapa haulun jadi haula? Mengapa quwwatun menjadi quwwata? Karena ada alif lam yang menafikan seluruh jenis. Tidak ada satu jenis daya pun kamu. Tidak ada satu jenis kekuatan pun kamu.
kecuali dengan izin Allah. Jadi semua yang kita buat, walaupun nampaknya usaha kita, tapi sebenarnya ada campur tangan Allah. Kalau Allah tidak restui, kita tidak akan dapat buat apa-apa. Itu makna la haula wala quwata. Ustaz buat contoh satu lagi supaya mudah faham. Raibun maknanya ragu-ragu. Tetapi mengapa pada awal surat Al-Baqarah kita menyebut atau membaca Zalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Mengapa tidak dibaca la raibun tapi la raiba? Raibun maknanya ragu-ragu. Ia membawa makna. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada satu jenis ragu pun di dalamnya. Petunjuk bagi orang yang bertakwa. Lihat tu, satu keraguan pun tidak ada dalam Al-Quran. Sebab Al-Quran adalah kalamullah. Nah, ilahun. Kita dah belajar beberapa hari yang lalu, nama Allah ilahun. Cuma ilahun ini berbeza dengan Allah. Walaupun Allah itu dikatakan berasal dari ilahun, tapi untuk ilahun khasnya, dia boleh merujuk pada Allah, dia juga boleh merujuk kepada selain Allah. Kita dah bahas dengan panjang lebar. Itu sebabnya di dalam Al-Quran, Allah SWT menamakan orang yang mempertuhankan hawa nafsu, Allah menggunakan istilah ittakhadha ilahahu hawa. Dia telah menjadikan hawa nafsu Tuhannya. Hawa nafsu pun disebut dengan ilah. Ilahun maknanya Tuhan yang berhak disembah di sini. Mengapa menjadi la ilaha illallah? Sebab dia membawa makna tidak ada satu jenis Tuhan pun yang berhak disembah. Tuhan dari batu ke tembaga ke dari besi ke dari aluminium, tidak ada satu jenis Tuhan pun illallah kecuali Allah. Itu sebabnya kita baca la ilaha illallah. Allahu akbar. Ini yang Ustaz maksudkan. Memahami kaedah bahasa Arab sangat menolong untuk menafsirkan Al-Quran dengan lebih tepat. Itu sebabnya kita berani mengatakan, orang yang menggunakan atau menafsirkan Quran dengan akal semata, mereka tidak akan selamat daripada kesalahan tafsiran. Okey, Ustaz cukupkan sampai di situ. Lebih kurang 20 minit kita membahas tentang rukun kalimat tauhid la ilaha illallah. Kita masuk sekarang kepada syarat-syarat la ilaha illallah. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati. Syarat sesuatu tidak kurang pentingnya berbanding rukun. Syarat sahnya sesuatu tidak kurang pentingnya berbanding rukun sesuatu. Kalau rukun salat takbiratul ihram, membaca surat Al-Fatihah, rukuk, i'tidal, sujud, salam, itu rukun. Walaupun rukun 13 itu dilaksanakan dengan sempurna, tapi bila dia salat zuhur belum masuk waktu, salat zuhur yang sekarang ini jam 1:17 minit. Jangankan dia salat jam 11, jam 12, dia salat jam 1:10 minit pun tak sah. Sebab waktu hari itu 1:17. Belum azan, belum masuk waktu. Sebab apa? Salatnya tidak ditolak dan tidak sah.
Karena salah satu syarat sah salat masuk waktu. Dia salat lengkap tapi tidak tutup aurat. Dia salat lengkap rukunnya tapi dia tidak wuduk terlebih dahulu. Cukuplah itu gambaran. Selain pentingnya rukun, agar salat kita diterima, kita juga perlu penuhi syarat-syarat sah. Nah, apa dia syarat-syarat yang boleh mengakibatkan la ilaha illallah yang kita telah ucap itu membawa kita ke syurga? Selain rukunnya ada 2, nah syaratnya ada 7. Rukun ada 2, syaratnya ada 7. Pertama sekali, syarat la ilaha illallah, ilmu. Ilmu, itu sebabnya Ustaz selalu sebut, Islam agama ilmu, bukan agama ikut-ikutan. Bukan agama nenek moyang. Bukan. Islam agama ilmu. Ilmu yang paling utama tentang kalimat tauhid adalah ilmu tentang rukun kalimat tauhid. Ada berapa tadi rukun 2 kalimat tauhid? 2, nafi dan isbat. Nafi hendaklah didahulukan baru isbat. Itu sebabnya kata ulama akidah, ketika kita berzikir, kita menyebut subhanallah walhamdulillah. Kita tidak sebut alhamdulillah wa subhanallah. Apa kaitannya Ustaz? Zikir subhanallah walhamdulillah. Subhanallah dahulu, kemudian segala puji bagi Allah. Subhanallah, maha suci Allah dari segala kekurangan. Walhamdulillah, segala puji bagi Allah. Karena di dalam subhanallah, kita menafikan segala bentuk kekurangan dari sisi Allah. Sebab subhanallah maknanya maha suci Allah. Maha suci daripada apa? Daripada kekurangan, keaiban, kecacatan. Itu sebabnya bila kita jumpa seseorang yang kudung tangannya, sumbing bibirnya, tidak punya kaki, kita disuruh oleh agama ketika memandang sebut subhanallah. Niat kita, maha suci Allah daripada kekurangan seperti itu. Maha suci Allah daripada sumbing, maha suci Allah daripada kudung, maha suci Allah, maha suci Allah. Itu maknanya. Kita perlu sebut subhanallah. Jangan diejek, jangan dicaci. Bila dicaci, besar kemungkinan kita akan dapat kecacatan yang sama akan ditimpa oleh Allah. Tapi cara yang paling tepat, sebut subhanallah. Kemudian barulah disusi walhamdulillah. Walhamdulillah ini isbat, iaitu kita menetapkan segala bentuk puji-pujian hanya milik Allah. Oleh sebab itu kita sebut subhanallah walhamdulillah. Allahu akbar. Subhanallah adalah zikir sangat power. Selain kita sebut la ilaha illallah itu zikir sangat power. Mengapa zikir la ilaha illallah itu sangat power? Karena dia diawali dengan tasbih. La ilaha itu tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Kita menafikan sama dengan apa yang terkandung di dalam subhanallah, maha suci Allah dari segala kekurangan. Mengingkari tidak ada kekurangan dari sisi Allah. Itu sebabnya doa Nabi Yunus dalam perut ikan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta, ini tauhid. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan engkau. La ilaha,
illa anta. Lihat, la ilaha dahulu, baru illa anta, maknanya illallah. Subhanak, maha suci engkau. Inni kuntu minaz zalimin. Aku mengaku aku banyak buat dosa. Itu doa Nabi Yunus. Apa komen Nabi terhadap 3 kandungan zikir Nabi Yunus ini? Pertama tauhid, yang kedua tasbih. Tauhid itu la ilaha illa anta, tasbih itu subhanaka, iaitu iktiraf, mengaku banyak buat dosa, inni kuntu minaz zalimin. Apa kata Nabi terhadap 3 perkara ini? Coba tengok kata Nabi. Kalaulah bukan karena tasbihnya Yunus, kalaulah bukan karena tasbihnya Yunus, subhanak, subhanallah, kalaulah bukan karena tasbihnya Yunus, niscaya Yunus akan berada dalam perut ikan sampai hari kiamat. Tetapi berkat subhanak, lihat tu, subhanallah ini sangat power. Itu sebabnya mengapa ucapan itu kita perlu baca dalam sujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Oleh sebab itu, andai kata kita tidak mampu untuk melanjutkan dengan doa-doa yang lain dalam sujud selain subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, cakap saja dalam hati apa yang kita hajatkan, insya-Allah doa kita akan didengar dan dikabulkan oleh Allah. Sebab Nabi Yunus ketika membaca zikir itu dalam perut ikan juga tidak pernah sebut, ya Allah tolong engkau suruh ikan ini supaya timbul dan muntahkan aku di pinggir pantai. Tak. Tapi Allah tahu apa yang ada di dalam hati Nabi Yunus. Allahu Akbar. Nah, bila ditanya, ada dalil ke Ustaz bahawa syarat bahawa la ilaha illallah itu mesti ada ilmu? Coba dengar hadis sahih riwayat Imam Muslim. Apa kata Nabi? Man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah dakhalal jannah. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Siapa yang mati, man mata, siapa yang mati, wa huwa ya'lam, sedangkan dia punya ilmu, padahal dia tahu bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dia layak masuk syurga. Inilah hadisnya yang menjadi dalil sekedar ucap la ilaha illallah tapi tak tahu rukun dan syarat. Kita bimbang. Allah akan reject. Allah tak terima kalimat tauhid yang dia ucap. Ini syarat. Bukan ustaz cakap. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Man mata wa huwa ya'lam. Siapa yang mati sedangkan dia itu tahu, mengetahui, ada ilmu bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dakhalal jannah. Jadi syarat untuk masuk syurga, la ilaha illallah yang kita ucap, kita mesti tahu, terutama sekali rukun-rukun yang 2 tadi. Yang kedua syaratnya. Syarat yang kedua kalimat la ilaha illallah, yaitu yakin. Yakin. Apa makna yakin? Tidak ragu. Walaupun orang tawarkan kita dengan berjuta-juta ringgit, asal mendakwa Tuhan itu 3, kita tak akan terima. Sebab bagi kita, la ilaha illallah itu sangat tinggi di sisi Allah. Karena dia yakin tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itu dah jadi keyakinan dia. Lawan dari yakin adalah ragu-ragu. Bagus juga kalau Ustaz tafsirkan tadi. Zalikal kitabu la raiba fi. Inilah kitab Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Ayat itu mengandung ayat nafi, menidakkan, negatif. Inilah Al-Quran, tiada satu pun keraguan di dalamnya.
Yang dinafikan keraguan. Maknanya tidak ada ragu. Dalam kaedah bahasa Arab, juga bahasa mana-mana pun, ayat nafi, ayat negatif, boleh kita robah menjadi ayat positif. Membawa makna yang sama betul, exactly. Sama betul. Ayat itu asalnya ayat negatif. Kita boleh robah ayat negatif menjadi ayat positif. Tapi maknanya sama betul. Ustaz buat contoh. Ruangan ini tidak gelap. Ruangan ini tidak gelap. Apa lawan gelap? Ustaz lupa tidak sebut. Ayat negatif, ayat nafi, boleh dirubah kepada ayat positif, ayat isbat. Akan membawa makna yang sama betul. Tapi dengan satu syarat. Yang kita isbat itu hendaklah lawan yang dinafi. Yang kita isbatkan itu adalah lawan yang dinafi. Apa dia? Ruangan ini tidak gelap. Apa lawan gelap? Terang benderang. Boleh tak dengan ayat lain? Ruangan ini terang benderang. Karena terang benderang lawan dari gelap. Ruangan ini tidak sempit. Apa dia lawan sempit? Luas. Ruangan ini luas. Sama betul maknanya. Oleh sebab itu, kalau Allah menafikan, inilah kitab Quran, tiada keraguan sedikit pun di dalamnya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Inilah Quran, tidak ada sedikit pun keraguan. Apa lawan ragu? Para jamaah, para penonton sekalian, apa lawan dari ragu? Yakin. Oleh sebab itu, kita boleh dari sudut makna, inilah Al-Quran. Semua kandungannya dari awal hingga akhir adalah yakin belaka. Itu sebabnya siapa yang tidak yakin dengan apa yang Allah kata dalam Al-Quran, boleh rosak akidahnya. Itu sebabnya syarat kedua kalimat tauhid la ilaha illallah adalah yakin. Pak Ustaz, ada dalilkah yang menyebut tentang syarat la ilaha illallah itu yakin? Ada? Juga hadis riwayat Imam Muslim. Apa kata Nabi? Asyhadu an la ilaha illallah wa anni Rasulullah. Samalah kalau Nabi cakap wa anni, sesungguhnya aku Rasulullah. Bagi kita pula, siapa yang sebut la asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, la yalqallahu bihima, la yalqallaha bihima abdun ghairu syakin fihima illa dakhalal jannah. Siapa yang mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tak seorang pun hamba yang menemui Allah dengan membawa dua kalimah syahadat itu bighairi syakin bihima, tanpa ragu sedikit pun, maka dia layak masuk syurga. Lihat, dia mesti menemui Allah dalam keadaan tidak ragu. Apa makna tidak ragu? Yakin. Dah dua dah. Pertama apa tadi? Ilmu. Yang kedua, yakin. Yang ketiga, ikhlas. Lawan ikhlas adalah syirik. Bagus juga Ustaz sebutkan di sini. La ilaha illallah selain dipanggil kalimat tauhid. La ilaha illallah selain disebut kalimat tauhid. La ilaha illallah juga disebut kalimatul ikhlas.
Karena dia merujuk kepada surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Katakan, hai Muhammad, tiada Tuhan. Katakan, hai Muhammad, dialah Allah yang Maha Esa. Itu sebabnya kata ulama tafsir, suratul Ikhlas bukan hanya Qul huwallahu ahad. Ada satu lagi surat Al-Ikhlas yang kedua, yaitu surat Al-Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud. Hingga lakum dinukum waliyadin. Bagimu agamamu, bagiku agamaku. Dengan kata lain, tidak ada kompromi dalam bab akidah. Cuma kita tahu, ayat itu turunkan sempena usaha orang-orang kafir musyrikin untuk tukar-tukar agama. Muhammad, kami bersedia terima agamamu, tapi dengan syarat kami masuk agamamu, agama Islam, untuk tahun ini, tapi next year, tahun depan, kau pula masuk agama berhala kami. Begitulah seterusnya, ganti-ganti. Sempena peristiwa itulah Allah turunkan. Qul, katakan pada mereka, hai Muhammad, aku tidak akan sembah Tuhan kamu, dan kamu pula tidak perlu sembah Tuhan aku. Dan terakhir sekali, bagimu agamaku, bagiku agamaku. Ini memberi isyarat tidak ada kompromi dalam masalah akidah. Itu sebabnya pendapat yang lebih kuat untuk mengatakan, bila ada hari-hari keramaian orang-orang kafir, hari Christmas, Deepavali, dan lain-lain, tolong jangan beri ucap selamat. Sebab itu boleh merosakkan akidah. Seolah-olah kita percaya bahawa Isa itu anak Tuhan. Syarat pertama ilmu, syarat kedua yakin, syarat ketiga ikhlas. Ustaz masih teringat lagi Yusuf Islam. Kan nama asalnya Cat Stephen. Seorang pemuzik, penyanyi, pemain gitar. Kemudian memeluk Islam. Masya Allah. Jadi Muslim yang baik. Alhamdulillah. Pergi seluruh dunia. Punya sekolah sangat banyak yang dibina oleh Yusuf Islam. Ketika dia sampai di Australia, ABC, Australian Broadcasting, interview dia. Wahai Yusuf Islam, mengapa kamu berpindah dari agama asal kepada agama Islam? Yusuf Islam hanya jawab, aku sangat terkesan dengan konsep ketuhanan yang ada di dalam Islam, yang tidak ada pada agama-agama lain setahu aku. Konsep ketuhanan. Lalu ABC tanya lagi, coba kamu buktikan konsep tersebut. Yusuf Islam baca surat Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu Esa. Allahus Samad. Allah sumber segala nikmat atau tempat kita meminta. Lam yalid walam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Dia tak serupa dengan satu apapun juga. Aku tidak lihat pada agama-agama lain seperti ini. Nasrani Kristian mendakwa Isa anak Tuhan, Yahudi mendakwa Uzair anak Tuhan, agama-agama musyrikin mendakwa malaikat anak Tuhan. No, Islam tidak. Allahu Akbar. Itu sebabnya kata Nabi, sekali surat Al-Ikhlas dibaca sama dengan kita membaca sepertiga Al-Quran.
Surat Ikhlas yang kedua adalah surat Al-Kafirun. Itu sebabnya kata Nabi, apabila kita amalkan surat Al-Kafirun sebelum tidur, insya Allah kita akan dilindungi daripada dosa syirik. Oleh itu, karena Al-Kafirun, surat Al-Kafirun dinamakan juga dengan surat Al-Ikhlas yang kedua. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kalau ditanya apa dalilnya, kita perlu kepada ikhlas baru la ilaha illallah diterima oleh Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, "Ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sidqan min qalbi illa harramahu Allahu 'alan nar." Tak seorang pun yang mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ikhlas dari lubuk hatinya, kecuali Allah haramkan dia daripada masuk neraka. Hadis sahih riwayat Bukhari dan riwayat Imam Muslim. Lihat, Ustaz tidak bercakap suka-suka hati. Ustaz tidak ta'assub fanatik pada mana-mana manusia. Tapi Ustaz cukup ta'assub dan fanatik dengan dalil. Sama ada ayat Quran atau hadis Nabi yang sahih. Allah yang cakap, Rasul yang cakap. Jangan ikut Ustaz, tapi ikutlah apa yang Allah kata, apa yang Rasul kata. Nah, sekarang yang keempat kita berpindah. Itba'uha zahiran, maaf al-mahabbah. Al-mahabbah, syarat yang keempat, la ilaha illallah adalah al-mahabbah, iaitu cinta kita kepada Allah. Lawan daripada cinta pula ar-riddah, iaitu kita menolak. Tak mau ikut Allah. Tak mau ikut ketentuan-ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah. Nah, dalil tentang ini pula boleh kita lihat pada ayat 54 dari surat Al-Maidah. Firman Allah, ya ayyuhallazina amanu. Ini satu lagi dari 89 ayat Quran yang diawali dengan ya ayyuhallazina amanu. Setelah Allah panggil, hai orang-orang beriman, apa kata Allah? Memberi warning. Man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'tillah biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah. Hai orang-orang yang beriman, siapa di antara kamu yang murtad dari agamanya, niscaya Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat akan mendatangi kaumnya yang dia cintai. Dan mereka pula orang beriman itu akan cinta kepada Allah. Ini berbeza dengan orang yang murtad. Oleh sebab itu, syarat yang keempat adalah al-mahabbah. Kita mesti cinta kepada Allah Azza wa Jalla. Cinta kepada Allah. Cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba Ustaz buat imbangan saja. Pada satu hari seorang sahabat bertanya, ya Rasulullah, bila kiamat akan terjadi? Nabi tidak jawab, tapi Nabi tanya balik kepada yang bertanya, apa persiapanmu menghadapi hari kiamat? Nabi tidak jawab pertanyaannya bila kiamat akan terjadi. Sebab bagi Nabi Muhammad, pertanyaan itu tidak mustahak, tidak penting. Yang lebih penting ialah apa persiapanmu menghadapi hari itu, hari kiamat. Lalu sahabat berkenaan menjawab,
Persiapanku menghadapi hari kiamat adalah cintaku kepadamu, ya Rasulullah. Cintaku kepadamu. Dia tidak sebut persiapanku menghadapi hari kiamat dengan banyak salat, banyak puasa, banyak. Tidak. Dia gunakan istilah persiapan menghadapi hari kiamat adalah cintaku kepadamu. Coba dengar apa respon Nabi. Apa jawab Nabi? Innaka ma'a man ahbabta. Kalau itulah persiapanmu, kau kelak di akhirat akan bersama dengan orang yang engkau cintai itu. Dengan kata lain, engkau akan bersama aku nanti di akhirat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu sebabnya cinta kepada Rasul ini, dia membawa makna ikut sunnah Rasul. Jadikan Rasulullah sebagai role model dalam hidupnya. Terutama dalam bab akidah. Murni tauhidnya tanpa syirik. Beribadat pada Allah. Murni cara ibadatnya tidak dicampur baurkan dengan bid'ah. Memiliki akhlak. Kalau boleh macam akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mendakwa cinta pada Rasul mesti bukan hanya sekedar marhaban, selawat. Tapi orang sampaikan hadis Nabi, tolak. Orang katakan cara ibadat Rasulullah, ditolak. Itu bukan cinta namanya. Cinta mesti memberi kesan kepada tindak tanduk. Pertama sekali, cinta mesti membuat kita selalu ingat pada Rasulullah. Nah, ini hanya sebagai imbangan saja. Kalau cinta kepada Rasul saja macam itu, ganjarannya, macam mana kalau cinta terhadap Allah? Allahu Akbar. Itu sebabnya kata Utsman ibnu Affan, bukti cintanya seseorang kepada Allah, bukti cintanya seseorang kepada Allah, dia akan senantiasa membaca kalamullah, Al-Quran. Coba antara A dan B saling sayang menyayangi. Bila A kirim surat pada B, berjauhan pula, betul tak surat yang dikirim oleh A dibaca oleh B berulang kali karena sayangnya kepada A? Satu lagi jangan lupa, andai kata kekasihnya orang Perancis, dia pula orang Malaysia, dapat surat dari kekasihnya, tahu dia, tapi dalam bahasa Perancis yang dia tidak tahu bahasa Perancis. Apa yang ingin disampaikan oleh kekasihnya, dia akan cari sedapat-dapatnya, secepat mungkin orang yang boleh berbahasa Perancis untuk menterjemahkan kepadanya apa yang kekasihnya ingin beritahu pada dia. Faham-fahamlah maksud Ustaz? Baca Quran, tapi kita tak tahu terjemahnya, tak tahu tafsirannya, tak tahu apa yang kekasih kita inginkan. Allahu Akbar. Itu sebabnya kewajiban umat Islam terhadap Quran ada 5. Iman, baca, tilawah. Yang ketiga, al-fahmu, faham. Baru faham, setelah itu baru amal, al-amalu bih. Baru yang kelima, sebar-sebarkan pada orang lain. Allahu Akbar. Lihat tu cantiknya agama kita. Yang kelima, syarat la ilaha illallah. Pertama tadi ilmu. Yang kedua yakin. Yang ketiga ikhlas. Yang keempat mahabbah, cinta. Yang kelima, itba'uha zahiran wa batina. Kita kena ikut kehendak la ilaha illallah zahir dan batin. Lawan daripada mengikut pula, iaitu kita meninggalkannya. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Dia ucap la ilaha illallah,
Tapi suruhan Allah dia tidak buat. Larangan Allah dia tidak jauhi. Sama dengan dia telah meninggalkan. La ilaha illallah. Ingat, dua kalimah syahadat ada 3 rukunnya. Ucap dengan lidah, yakini dengan hati, laksanakan dengan anggota. Itu sebabnya bila diucap dengan lidah, faham maknanya. Tapi suruhan Allah, suruhan Rasul tidak dibuat. Larangan Allah, larangan Rasul dilanggar. Layak dikatakan mukmin ke atau munafik? Munafik. Bahaya orang munafik. Orang yang cakap tak sepa bikin. Apa kata Allah pada ayat 1 surat Saf? Kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Sebesar-besar kemurkaan Allah ke atasmu terhadap sesuatu yang kamu ucap tapi kamu tidak buat. Allahu akbar. Nah, dalam hal ini hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Luqman ayat 22. Luqman ayat 22. Bunyinya, "Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwatil wuthqa." Siapa yang menyerahkan dirinya kepada Allah, siapa yang menyerahkan dirinya kepada Allah, sedangkan dia berbuat baik pula, itu bermakna dia telah berpegang kepada simpulan yang kokoh. Itu bermakna dia telah berpegang kepada simpulan yang kokoh. Itu sebabnya salah satu daripada syarat la ilaha illallah yaitu itba'uha, ikut zahir dan batin. Antara lain, kalau Allah Subhanahu wa taala menyebut nama-namanya dalam Al-Quran, sifat-sifatnya dalam Al-Quran, terima sajalah. Kalau Allah kata dia bersemayam di atas arasy, katakan saja dia memang bersemayam. Tapi dengan dah set dah dalam minda kita, bersemayamnya Allah tak sama dengan bersemayamnya makhluk. Selesai masalah. Mengapa kita boleh katakan Allah hidup, kita juga hidup? Boleh, tak salah. Allah hidup, kita hidup. Dalam bahasa Arab, Allahu hayyun wal ustazu hayyun. Hidup. Istilah tambahan maha itu bukan bahasa Melayu, juga bukan bahasa Arab. Bahasa Sanskrit. Kata orang Indonesia, Sanskerta. Bahasa Hindu lama. Maha Guru, Maha, Maha, Maha. Allah tak sebut dalam ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa mahal hayyu wa mahal qayyum. Tak. Huwal hayyu al-qayyum. Walaupun kita yakini Allah hidup, kita juga hidup, tapi kita dah setkan dalam minda kita, hidup di sisi Allah dengan hidup di sisi kita berbeza maknanya. Lafaz boleh sama, hidup, tapi makna hidup di sisi Allah tak sama dengan hidup di sisi kita. Hidup di sisi kita bermula dari tiada, dan tak lama lagi kita akan mati, tiada, binasa. Hidup di sisi Allah tak bermula dengan tiada, dan hidup Allah tak berakhir dengan binasa. Gunakan konsep yang sama. Kalau Allah katakan 7 kali dalam Al-Quranul Karim disebut, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah bersemayam di atas arasy. Katakan saja Allah memang bersemayam, tapi setkan di dalam minda, bersemayamnya Allah tak sama dengan bersemayamnya agung, bersemayamnya sultan, bersemayamnya pembesar-pembesar, tak sama. Itu maksudnya. Mengapa yang di sana boleh, yang sini tak boleh?
Tak perlu kita takwilkan. Itu maksudnya. Kita terima saja, ikut saja apa yang Allah kata. Itu sebabnya bila kita belajar tentang nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah, prinsipnya ada 3. Pertama, Allah Maha Ghaib. Dia tak nampak. Yang kedua, yang paling tahu tentang Allah adalah Allah sendiri. Yang ketiga, insan yang paling tahu tentang Allah adalah Rasulullah. Allah Maha Ghaib, tak nampak. Macam mana kita nak kenal Allah? Kita kenal Allah melalui ayat-ayat Quran. Apa yang Allah kata? Qul huwallahu ahad. Oh, yes, Allah itu ahad. Al-Hayyu, Allah itu hidup. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah tidak ngantuk, tidak tidur. Apa yang Allah sebut dalam Quran, yakini sajalah bahawa Allah itu tidak ngantuk, tidak tidur, Allah itu maha hidup, Allah itu maha esa. Sebab apa? Allah yang punya diri tentu lebih tahu tentang dirinya. Mengapa kita mesti robah kepada makna lain? Dan insan yang paling tahu tentang Allah, namanya, sifatnya adalah Rasulullah. Apa sebab? Karena Rasulullah dapat wahyu. Allah boleh beritahu Nabi, Rasul, apa yang kita umat tak tahu. Itu sebabnya dalam mempelajari Al-Asma'ul Husna, sumbernya 2 saja. Kalau tidak Al-Quran, kalamullah. Yang kedua, hadis Nabi yang sahih. Kita tak boleh panggil Allah sesuka hati dengan akal sendiri. Okey. 1, 2, 3, 4, 5. Yang keenam, as-sidqu. As-sidqu, iaitu kita kena benar terhadap Allah. Jangan dusta. Benar lawannya dusta. Ustaz dah sebut beberapa hari yang lalu. Benar dalam bahasa Arab, as-sidqu, sangat tinggi derajatnya. Itu sebabnya di dalam Al-Quranul Karim, di antara ciri-ciri orang yang mendapat siratal mustaqim, pertama an-nabiyyin, yang kedua siddiqin. Ustaz tidak bahaslah bab ini sebab petang nanti jam 3 kita akan bercakap tentang siratal mustaqim. Siapa mereka yang dapat siratal mustaqim? Di antara tafsirannya ialah perjalanan Abu Bakar As-Siddiq. Dalam bahasa Arab, as-sidqu bukan hanya terbatas pada ucapan, mesti benar. Perbuatan juga mesti benar. Itu sebabnya, kalau orang itu ucap la ilaha, asyhadu an la ilaha illallah, dia benarkan dengan hati at-tasdiq, kemudian dia laksanakan dengan anggota tuntutan 2 kalimah syahadat, baru namanya benar. Dia laksanakan apa yang dia sudah ucap. Oleh sebab itu, orang yang ucap, yakin dalam hati, tapi dia tidak laksanakan, dia termasuk orang yang pembohong, hipokrit. Itu sebabnya kita yang mengucap 2 kalimah syahadat, tak ragu lagi dengan makna 2 kalimah syahadat. Allah Tuhan kita, Muhammad Rasul kita. Bila terlanjur dulu-dulunya, suruhan Allah, suruhan Rasul tidak dibuat lagi dengan sempurna. Larangan-larangan Allah malah kita langgar. Tolong, tobat segera. Sebab pintu tobat ada ketikanya ditutup. Iaitu ketika nazak. Betul tak semua kita boleh mati anytime? Bila-bila masa boleh mati. Belum tentu lagi kita dapat hari raya. Jangankan hari raya, masih lagi 3 minggu. Esok untuk berbuka nanti petang pun tak tahu. Kematian boleh datang bila-bila masa. Tapi bila dah nazak baru minta ampun, Allah tak akan terima. Sebab Nabi bersabda, innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yatagharghar. Allah hanya menerima taubat hambanya selagi mereka belum nazak, belum sakaratul maut. Nah, sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir. Masya Allah. Yang terakhir ialah al-inqiyadu biha.
kita menerima konsep la ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Kita terima. Lawannya adalah menolak. Hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al-Quran dalam banyak ayat. Di antara contoh orang-orang yang menolak la ilaha illallah adalah musyrikin Mekah. Coba dengar firman Allah dalam ayat yang ke-35, 36 dari surat As-Saffat. Apa kata Allah? Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun wa yaquluna inna latariku alihatana li syairim majnun. As-Saffat 35, 36. Coba tengok apa bunyi ayat. Allah sebut, sesungguhnya mereka innahum kanu, sesungguhnya mereka dulunya, idza qila lahum la ilaha illallah, bila dikatakan pada mereka tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, yastakbirun, mereka takabur, sombong. Kemudian apa komen mereka pada ayat 36? Wa yaqulun a inna latariku alihatana li syairim majnun. Apakah kami akan tinggalkan Tuhan-Tuhan kami, berhala-berhala, karena hanya hendak dengar kepada penyair yang gila ini. Syairun majnun. Nabi Muhammad yang menyuruh mereka ucap la ilaha illallah dituduh sebagai penyair gila. Syairun, penyair, majnun, gila, sewel. Mereka sombong. Apakah kami mesti ikut cakap penyair gila ini, lalu kami tinggal Tuhan-Tuhan kami? Hadirin dan hadirat, mungkin hari ini kita kata, kami taklah cakap macam itu. Tunggu dulu. Kalau kita coba menyampaikan kepada jemaah kita, audiens kita, kalau minta langsung pada Allah. Contoh banyak. Rabbighfirli wa liwalidayya, oh Tuhanku ampunkanlah dosaku. Rabbana zalamna anfusana, oh Tuhan, langsung. Grup ini kata, oh tak sempurna lagi permintaan macam itu. Kita kena sebutlah nama wali-wali Allah. Berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Syekh Sanusi, berkat Syekh Rifai, Badawi, dan nama-nama wali-wali Allah. Sebab mereka nanti tolong sampaikan doa kita kepada Allah. Sama dakwaan ini dengan apa yang dikatakan oleh orang-orang di zaman jahiliyah. Kalau disebut Allah sahaja, dia sombong. Dia kata tidak, guru aku cakap macam itu. Minta maaf. Dalam masalah akidah, kita kena sebut perkara ini. Pakcik, makcik yang tak pernah tinggal salat, haji, umrah sudah, pergi juga ke kubur-kubur keramat. Kalau di Malaysia ni yang paling popular, pergi ke Indonesia untuk melawat kubur-kubur Wali Songo. Oh, katanya bila berdoa di atas kubur-kubur orang-orang wali-wali ini, kabul. Allahu Akbar. Salah pahaman ini. Ini namanya kuburiun. Mereka mendakwa kami bukan meminta. Kami minta pada Allah juga. Coba dengar riwayat ini. Seorang sahabat pernah beritahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, saya tidak bayar nazar karena apa yang saya niatkan makbul."
Tapi di suatu pekan di selatan Makkah, kalau tak salah namanya Bawana, kalau tidak salah, Bawana. Dia tidak sembelih ontanya karena dia nazar, tapi di Bawana. Apa kata Nabi? Apakah Bawana itu suatu tempat, menurut kepercayaan orang sana, ada kelebihan, ada sakti, ada barakah, sehingga mereka ramai-ramai datang ke sana? Tidak, ya Rasulullah. Apakah di sana, Bawana, tempat kamu akan bayar nazarmu, sembelih onta itu, ada kuburan yang disanjung-sanjung? Tidak, ya Rasulullah. Coba dengar apa komen Nabi. Nah, kalau tidak bersih dari itu semua, aufi binadrik, tunaikanlah nazarmu di sana. Apa kata ulama akidah? Ini memberi isyarat. Apabila sahabat tadi menyebut ada di sana memang ada kawasan sakti, di sana ada kuburan, pasti Rasulullah kata tidak. Jangan bayar nazar di sana. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini, yang bagi Ustaz, ini termasuk topik yang paling tinggi rankingnya, paling tinggi nilainya di sisi Allah Azza wa Jalla, sebab dia menyangkut tauhid, dia menyangkut akidah. Nah, kita ada sisa masa lebih kurang 15 minit. Kalau boleh jangan terlalu panjang. Ustaz nak baca dulu pertanyaan sahabat melalui WhatsApp. Ustaz nak jawab dulu secara ringkas saja. Ustaz, zaman student dulu selalu makan lari. Makan lari disebut ni, maksudnya makan tak bayar, Ustaz. Okey. Sekarang dia bertobat dan coba cari balik pemilik kedai tadi, tak jumpa. Bolehkah dia sekedar bersedekah sebagai niat untuk mengganti semula hutang dengan pemilik kedai yang sudah berbelas tahun tak jumpa? Jawabnya, hadirin dan hadirat, itu termasuk dosa manusia kepada manusia lain yang syaratnya ada 4, bukan 3. Kalau kepada Allah cukup 3. Tinggalkan dosa seperti minum arak, menyesal dan tobat. Tapi bila kepada manusia ada tambahan satu lagi, iaitu mesti kembalikan duit atau harta yang kita ambil dari dia, termasuk utang. Andai kata kita tidak ada duit untuk bayar, minta maaf paling kurang. Tapi dalam hal ini, masalah yang menanya ini tak jumpa lagi. Kata para ulama, cari ahli warisnya. Serahkan pada ahli warisnya. Oh, tak jumpa, Ustaz. Jawabnya, sedekahkan di jalan Allah, tapi niat pahalanya untuk orang yang punya harta tadi, yang sudah meninggal dunia. Insya Allah, amalan tersebut boleh cover terhadap dosa masa silam. Ustaz, mana yang patut kita dahulukan, tobat atau ibadat? Dan apa sebabnya? Hadirin dan hadirat, antara tobat dengan ibadat, kita hendaklah dahulukan tobat baru ibadat. Bila ditanya mengapa? Sebab ada beberapa dosa yang karena kita belum tobat dari dosa itu, ibadat kita banyak macam mana pun akan ditolak oleh Allah. Antara lain syirik yang kita sebutkan tadi. Ayat 65 Az-Zumar, bila engkau terlibat syirik, hancur musnah seluruh amalmu. Tobat dulu. Menghina Rasul juga boleh mengakibatkan amal kita akan ditolak oleh Allah. Kita boleh lihat ayat 2 dari surat At-Tahrim. Ayat 2 dari surat Al-Hujurat. Siapa yang menghina Rasulullah, tidak sopan pada Rasul, hancur amalnya. Dan banyak lagi. Dan insya-Allah kita minggu ini ada topik khas tentang ini, yang dipanggil dengan manik syar'i. Ini apalagi dikuatkan sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat 112.
112 dari surat At-Taubah. Apa kata Allah? Menyebut sifat-sifat orang-orang yang saleh. At-taibun al-abidun al-hamidun. Sesungguhnya orang-orang yang tobat dan orang-orang yang beribadat dan orang-orang yang memuji dan orang-orang lagi dari semua senarai 8 sifat itu, tobat disebut dahulu baru ibadat. Itu yang boleh Ustaz jawab secara ringkas. Kemudian pertanyaan berikutnya, Ustaz, harap beri sedikit pencerahan tentang salat sunat dapat menampung kekurangan salat fardu. Memang ada hadis sahih. Hadis sahih menyebut secara ringkas, hadisnya panjang. Pertama-tama yang Allah suruh supaya malaikat periksa ibadat seseorang adalah salatnya. Bila sekelip mata dapat resultnya, bahawa salat orang tersebut sempurna, Allah suruh tulis, wahai kamu malaikat, bahawa orang itu sempurna salatnya, lengkap. Tapi bila dapat laporan daripada malaikat dan Allah Maha tahu, ternyata salat fardunya kurang. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala suruh, "Hei malaikatku, periksa olehmu salat-salat sunatnya, tatawwu', salat-salat sunat." Begitu dapat kesimpulan, adapun salat sunatnya banyak ya Rabb. Apa kata Allah? Cover, kamu tutupi, kamu tampal kekurangan salat wajibnya dengan salat-salat sunat itu. Itu sebabnya pandangan setengah orang dalam masyarakat, selagi salat sunat, salat wajib itu tak habis kamu qada, kamu tak boleh buat salat sunat. Wah, ini pandangan yang perlu ditinjau balik. Itu bercanggah dengan hadis ini. Walaupun para ulama berbeza berpendapat. Tapi sebagaimana yang kita sebutkan 2 hari yang lalu, syarat utama kita yang dulu banyak meninggalkan salat di masa muda kerana ikut hawa nafsu, tobat dulu. Tobat mesti. Sudah tobat baru beramal saleh. Beramal saleh termasuk buat banyak-banyak amal sunat. Ini secara ringkas yang dapat Ustaz jawab daripada WhatsApp. Sekarang pertanyaan Ainur Abdullah. Ya bang. Saya pernah dengar orang berzikir Allahu, Allahu. Boleh ke Ustaz? Terima kasih. Ainur, macam Ustaz sebutkan tadi, Rasulullah bersabda, afdalul zikri la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal la ilaha illallah. Nabi tak pernah sebut afdalul zikri Allahu, Allahu, Allahu. Nak ikut cakap Rasulullah ke nak ikut cakap guru tarikat? Tentu saja kita orang beriman yang telah mengucap 2 kalimat syahadat, cara ibadat Rasulullah lah yang paling tepat. Ini nanti, tolong ikuti, minggu ini kita akan bahas satu tafsiran ayat terakhir dari surat Al-Kahfi. Di situ kita nanti dapat akan tahu, tidak ada ibadat, termasuk zikir kepada Allah, yang lebih baik daripada zikir yang telah diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagipun dari sudut rukun la ilaha illallah, Allahu, Allahu itu hanya isbat saja, mana nafinya? La ilahanya mana? Nah, kalau kita faham dengan 2 rukun tadi dan ilmu tentang itu, jadi syarat pertama dari 7 syarat baru sempurna la ilaha illallah. Okey, berikutnya. Assalamualaikum Ustaz. Saya ingin tahu, adakah salat asar mempunyai salat sunat sebelum dan selepas? Yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu haram adalah habis subuh hingga terbit matahari. Yang kedua waktu haram ketika matahari sedang tegak. Yang ketiga waktu haram adalah habis asar hingga masuk waktu maghrib. Jadi dengan kata lain, secara ringkas, tidak ada salat sesudah asar. Tapi
salat sebelum asar ada, tapi 4 rakaat. Nabi SAW bersabda supaya kita salat sunat 4 rakaat sebelum asar. Jadi bagi yang selama ini tidak buatlah. Apalagi sempena PKP ini, lockdown, kita banyak masa buat salat sunat 4 rakaat. Besar ganjarannya. Namun demikian, bila ditanya, dia termasuk ke Ustaz salat sunat rawatib? Yes. Cuma ingat, bang, tolong ambil buku salat sunat. Salat sunat rawatib ada 2 jenis. Ada rawatib muakkad. Ada lagi salat sunat rawatib ghairu muakkad. Dalam buku ini Ustaz ada sebut. Yang muakkad ini 10 atau 12. Yang kata Nabi, siapa yang salat sunat 10 rakaat, riwayat yang lain 12 rakaat, Allah bina untuknya mahligai dalam syurga. 2 sebelum subuh, 2 sebelum zuhur, 2 sesudah zuhur, 2 sesudah maghrib, 2 sesudah isya. Itu 10. Tapi bila kita buat 4 setelah asar, 4 setelah zuhur, dia jadi 12. Itu semua rawatib muakkad. Apa makna rawatib? Rawatib maknanya mengiringi salat fardu. Sama ada before atau after, qabliyah atau ba'diyah. Tapi jangan lupa, juga ada salat sunat ghairu muakkad. Salat sunat rawatib ghairu muakkadah. Salat sunat juga rawatib, tapi tidak ditekankan sangat. Umpamanya 2 rakaat sebelum maghrib, 2 rakaat sebelum isya, 4 rakaat sebelum asar. Terdapat di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, siapa yang mau salat sebelum maghrib 2 rakaat, syaratlah. Bagi yang tidak mau salat pun tak mengapa. Ini menunjukkan bahawa dia ghairu muakkad, tidak ditekankan sangat. Boleh buat, boleh juga tidak buat. Tapi kalau orang itu buat, jangan kata bid'ah. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Dari mana Ustaz adanya salat sunat 2 rakaat sebelum isya? Coba dengar sabda Nabi. Di antara 2 azan ada salat sunat. Di antara 2 azan ada salat sunat. 2 azan maksudnya, kata ulama hadis, di antara azan dan qamat. Betul tak ada azan masuk waktu isya, kemudian ada qamat, in between azan dan qamat ada salat sunat. Dan Nabi juga menyebut tentang salat sunat sebelum asar, sebaiknya 4 rakaat. Okey, bang. Muhammad Zaki, Ustaz, apakah ada dalil bacaan al-ma'thurat? Oh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Al-ma'thurat maknanya zikir-zikir atau doa-doa yang datang dari Nabi, yang warid, datang dari Nabi, yang ada sumbernya dari Nabi. Istilah al-ma'thurat ini, dia adalah buku wirid yang menjadi amalan saudara-saudara kita di Mesir dari kalangan Ikhwanul Muslimin. Kalau tidak salah, dia disusun oleh pemimpin mereka, Hasan al-Banna. Ustaz terkesan dengan apa yang diceramahkan oleh Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Apa kata Yusuf Al-Qaradawi? Setahu saya, kitab-kitab zikir yang paling terkenal ada 3. Kata beliau ya, bukan kata Ustaz. Al-Azkar Imam An-Nawawi, yang tebalnya setebal ini, lebih tebal lagi. Al-Azkar Imam Nawawi.
Al-kalimut tayyib, al-kalimut tayyib, kalimat-kalimat yang baik-baik belaka oleh Imam Ibn Taymiyah. Dan yang ketiga, al-ma'thurat. Al-Adhkar, Imam An-Nawawi, al-kalimut tayyib, Imam Ibn Taymiyah, dan al-ma'thurat, Hasan al-Banna. Dan untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, di atas rekomen itulah Ustaz buat wirid Rasulullah pagi dan petang, iaitu kombinasi daripada 3 referensi ini, iaitu buku ini. Jadi al-ma'thurat tak ada masalah, sepengetahuan Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ya, Noriyah Muhammad Ali. Ya, Kak. Ya, Kak, ya. 4 rakaat, 1 salam ke Ustaz. 4 rakaat, 1 salam, iya. Sebaiknya 1 salam. Kata Mufti Arab Saudi, cenderung kepada kalau salat itu yang 4 rakaat, biasanya ada 2 tasyahud. Tasyahud awal, tasyahud akhir. Kalau ada salat sunat 4 rakaat, kita buat juga dengan cara macam itu. 2 rakaat, tahiyat awal, kemudian naik lagi, rakaat ketiga, keempat, baru salam. Yes, untuk salat 4 rakaat sunat sebelum asar, macam itu. Bukan 2-2. Raja Amir, adakah Ustaz salat sunat sebelum fardu salat Jumaat selepas azan itu? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Orang selalu mengaitkan Jumaat dengan Zuhur. Oleh sebab itu, sebagaimana ada salat sunat sebelum Zuhur, juga ada salat sunat sebelum Jumaat. Padahal kata para ulama, Jumaat lain, Zuhur lain. Zuhur tidak ada khutbah. Jumaat ada khutbah. Dan tata caranya berbeza. Apalagi bila kita kaitkan dengan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara lain hadis riwayat Imam Muslim. Hadis riwayat Imam Muslim. Pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di atas mimbar, sedang berkhutbah. Tiba-tiba ada satu sahabat yang masuk. Sahabat yang masuk langsung ingin duduk. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari atas mimbar menegur, "Ya fulan, fulan, salli raka'ataini khafifatain." Salat olehmu 2 rakaat secara ringan. Maknanya salat 2 rakaat secara ringan, setiap rakaat baca Fatihah sahaja. Sepakat ulama hadis mengatakan salat yang disuruh oleh Nabi itu adalah tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid. Dalil berikutnya, dalil yang ketiga. Di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, azan hanya 1 kali, azan Jumaat hanya 1 kali. Azan Jumaat baru ada 2 kali di zaman Utsman ibnu Affan. Zaman Nabi, zaman Abu Bakar, zaman Utsman, zaman Umar ibn Khattab, azan Jumaat hanya 1 kali. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar naik di atas mimbar. Bila masuk waktu Jumaat, naik di atas mimbar, lalu memberi salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Lalu beliau duduk. Setelah memberi salam, duduk di atas kursi, di atas mimbar. Baru azan. Itulah satu-satunya azan zaman Nabi, Abu Bakar dan Umar.
Setelah azan, Nabi tidak turun untuk buat salat sunat sebelum Jumat. Tak. Habis saja azan, Nabi sambung. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Mula. Begitulah yang Nabi buat, begitulah yang Abu Bakar buat, begitulah yang Umar buat. Jadi dari mana datangnya qabliyah Jumat? Adapun Utsman bin Affan, karena umat Islam semakin ramai, lalu diadakanlah azan pertama. Azan pertama ini bukan di masjid, tapi di pasar-pasar untuk memberitahu, berhentilah daripada berniaga sebab sebentar lagi akan masuk waktu. Azan itu dilakukan sebelum masuk waktu. Okey, masalah ini para ulama khilaf. Kalau ustaz ditanya, bagi pandangan ustaz tidak ada qabliyah Jumaat dengan dalil-dalil tersebut. Wallahu a'lam. Apakah surah-surah yang paling afdal untuk salat-salat sunat ustaz? Okey. Untuk salat-salat sunat, Nabi ada sebut beberapa saja. Qabliyah subuh. Better pada rakaat pertama setelah Al-Fatihah, Qul ya ayyuhal kafirun. Pada rakaat kedua setelah Al-Fatihah, surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Coba tengok, dua-duanya adalah suratul Ikhlas, Al-Kafirun dan Al-Ikhlas. Untuk salat witir, Nabi juga ada sebut. Kalau buat 3 rakaat, yang pertama, Sabbihisma rabbikal a'la. Surat Al-A'la. Rakaat kedua, Al-Kafirun. Rakaat ketiga, surah Al-Ikhlas. Ada pula, kalau buat yang ketiga itu, digabungkan 3 surah pun ada. Ini dari Aisyah. Rakaat terakhir itu boleh digabungkan Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Namun demikian, kita ikut boleh, tak ikut pun sah salat sunat kita insya-Allah. Sedangkan yang lain-lain itu, kita boleh mana-mana surah yang kita hafal. Ustaz, nanti bila kami salat sunat hari raya Aidil Fitri di rumah, perlu tak baca khutbah juga, Ustaz? Kita dah sebut dah. Untuk salat di rumah Idul Fitri, Idul Adha, boleh. Berjamaah boleh, sendirian boleh. Dan para ulama ada 2 pendapat. Ndak khutbah, kalau suami boleh berkhutbah, ndak khutbah depan familinya boleh. Tetapi andai kata tanpa khutbah, salat sunat hari raya juga sudah sah. Ini pendapat. Yang kedua, itu yang lebih popular. Yakni tak payah khutbah bila hari raya buat di rumah. Lagi bang? Habis. Alhamdulillah. Terima kasih kerana tidak terlalu panjang. Ingat, petang nanti kita akan jumpa tafsiran Siratal Mustaqim. Ini juga tak kurang pentingnya dengan La ilaha illallah. Siratal Mustaqim yang kita minta saban hari, minimal 17 kali. Jangan sampai kita tak faham apa itu Siratal Mustaqim. InsyaAllah kita akan bahas dengan panjang lebar jam 3 nanti. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.